we're taking over the jungle. Yeah, we're taking over the jungle. Bad by nature, the hot Mufasa. I'm the white collar, you just have to answer. All about bars, my nickname is Hansa. We took the jungle, now it's Mikasa. C4 bars, might just blow up in the liquor store. And I never miss what the fuck I'm needing Cupid for. Declaring war, making sure you get the panga ball. Info more, breaking laws, all this versus shut the door. We took the jungle, it's straight to the sea now. Blooded too great, everybody get the peace out. F1 flow, all you niggas take the Steve route. This is take over. These verses are from Passover. These verses are from Passover. We're taking over the jungle. Passover. Verses from Passover. We're taking over the jungle. Jungle. Yeah, we're taking over the jungle. Hey, what's up, still days of Mr. Nation and to my players. Welcome to the Naval Podcast Players Edition. We are coming at you live at the Block Electronic Solutions. And if you want to use these podcasting studios, you can send your email at admin. You can visit our website at admin@electronicsol.co.za. Today in the studio, we are joined by Paenu Tipa Umanzimade Kamalake Ngutabo Lunge. Next to him, Snotulisile Mapongwana, Umakila, Umatangane, Kamalake Ngutulisile Mapongwana. There koneni sino asixolisile mxoli Hoodwink HD kutheni wabiza wrong amagama asonwabise Hoodwink HD uJwaga uMazaleni umtika uthini yakho ujotela and then next to him sino Jika. Yes, isituko Jika Mamchawa. oh mtanga ivoice yakhe ngade ka Moonchild mkhulu right mna man ngibonzwa ngandoda yami man ugrade man akuhle nakuthi my sister ubonisiwe wanini I joined right now khona. hey Nazi nje maki phambi kwami nje ndi right njani all right right my sister mahotela right hayi sharp akuhle nakuthi jiba ntwana It is on. All is right. Okay, so siqala ngedayile yama nifuna emakhaya yeah iphi moto okay makufunde yazi unatsika makufunda Thuli Ngizamamela ukufunda yena. Yes, Nancy. Yesterday. Okay. Yeah. A father passed away and left his entire estate worth 10 million rand in houses, investments, and a successful business to his only son. His two daughters received nothing. The reason, years earlier, after their mother cheated and the marriage ended in divorce, their daughters chose to side with their mother. Their father believed they had abandoned him and never changed his will. Now, years later, both sisters are struggling with $300,000 in student loan debt. They've turned to their brother asking him to pay it off. The brother refuses. He says their relationship has always been transactional. They only reach out when they need something and they never stood by him or their father when it mattered. Who's in the wrong? Was the father justified in leaving everything to his son? Should the brother help his sisters anyway, even if they only contact him when they need money? Does family always come first, or do past actions have lasting consequences? What would you do if you were the brother? Utata ufile ushiye ilifa lakhe kumnyana wakhe abantwana abayi-2 who are girls received nothing because baye basayida nomama ngoku bane owatshitayo okay nyunyuka mama wachita badivorce abohlukana then basayida ke amantombi with umama. I don't think they sided but bakhetha uhlala nomama fine. Then now they're coming back saying, okay, but send it justify. So ngoku bafuna imali ye-300,000 so that they can pay off his student loan debts, and then the brother refuses. Ngathini mkhulu uyi-brother Ayo mali yakhe kodwa le. Chini wasibeze ne uzonaphi na yo mali yakhe. Ayo mali yakhe for wa refuse uncede sisters yakhe.
I think at the very least, ayo mali yakho if Ayo mali yakho. ushiyelwe wena abazali kowenu benu no. ayobazali sonke Tshata masingathetheni sonke okay yeah uthini kamnike ujima sizalwa kayiqala sonke wena ungendawo antshilelanga wena nje utatakho ungenaphi wena awuvanga kawuphendlela hlobo kaloku ngutata wakho oshiye jonga kukho abantwana ababini abangamantombazana abantwana bayi-3 kule ndlu wafaba umama Bafutata. umama ukrexezile ube utshithile yebo then bashiyeka bani ima ushiyeke umama nabantwana abathathu imali yayinikwa abantu imali yanikwa lo mfana because aba babini baye bahamba nonina bohlala isister yakho nonina ndinika imali yoba kujole bani kwathi na ungendawo wena Yeah. antjolelanga wena njolele ayo ya sizalwa sonke mosi lolon kwi-will Wena. yebo i-will xa ibhaliwe kuthiwe Awunangena, yonke le mali siyinika uThabo nina nobabini Under the law, if umuntu nabantwana kufanele ba it's split equally. susixelela under the law Okay. ayenzekanga loo nto yima babi nide nithuwazali babi intombazana libifumene imali obrother bayithule befuna imali belingazoba lezabanika kodwa kujolanga There's abantu abajoleyo things at the usolekile end umuntu of the day. ojolileyo omnye lwa azingendawo kuye thina sizalwa sonke so masishere imali akhange yenziwe loo nto ukhetha Kaloku umntwana wakho wena. indoda because aba bangamanyoronyoro kunye nonini abangomanyoronyoro but into eqhelekileyo uba uyohlala nomama akho wena xa ungumntana intombazana ayiqhelekanga uba uyohlala notatakho so noba wenze ntoni okay yima sis maqala phendula umkhulu wasiyithi yabo kwenzela uba before sibhikisane So ready to fight. jomela iboy okay nam ndithi wrong iboy ne because ingena ke ngoku into yabantu abadala yabo ingena into yabantu abadala ababini abachiteleneyo kwathini and omnye uswelekile now abantwana abanyani ligazi lakho yabo if uyafuna ungabanceda awunyanzelekanga awunyanzelekanga ungathini as a brother mna andingamnceda abo banceda bayi 233 Hayi, not akalonole ukuthi 33 go 15 ke Yeah. yabo 300,000 not in each. oh ngamnika u1 omnye lo wasibini athi hayi ngifuna 300k kabo kaloku babohlulelane 15 babona bakwenza njani umuntu thina ndiwane naye ehafini meet you uthi wena ungena into zabantu abadala xa ungazi xana ungafuni usithi izinto zabantu abadala yiba njalo ke kaloku but ubacingele makabanike 300 kunyanzelekanga uba ulingane nabo ubacingele okusalayo ngabangokwabo ngabo nguye oseproblemini abantwana mna anokwazi So ubanika uyabanceda. 3 ndiyababhekela ndithi 15 naw uthetha nini ba 150. yo 150 naw uthetha ba nawo kwenza njani ukuze igcwale ningosister mozinikwa konifana so at least ndizamile nanga namadoda enu anamadodeni baba yemadodeni wabo bogqibezela Okay. Mhlawumbe asizise like lento yazi ngaske sikusondeze back to home like umzekelo izinto they happen mhlawumbe utata nyani afe akho will icacileyo indlu bethi nabantu baphile besilwa ngenxa yezindlu and all of those things like but as I said phansi komthetho that money belongs to all three. kulena isituation kule situation kaloku iyaziwa yonke into uba ibhaliwe ngomfana yonke what's the use yokwenza Lawfully, I will call right. what's the use If you yokwenza have will kids, they should all get a sum. into bazayigetha xa ucisha umama wabo bazawufumana le umama wabo azawucisha abanike njengoba mna ndikhetha utata ndahlala netime ndafumana ii-benefits zokuhlala netime umama makabanike bona eyabo iyi-10 million andizofuna kwi-10 million yabo so uba unoba itime wona ungayenza loo nto leyo wena Like ungayiniki intombi yakho imali intombi zakho ungaziniki imali because ngabantwana bakho ekugqibeleni ungayenza wena loo nto leyo okay yim kaloku No, but yeah, and yes, umbuzo right ulambuza yona. If you had 3 kids wena ungakwazi useparate ube samantombi. Ubakhethe wenze ngehlobo benze ngalo la tata. bandikhethe qala bona
but you're the father. You should be the bigger person at the end of the day. Like abantwana bangendawo esijolweni abangendawo bamngena ntoni xa bangangendawo le nto ifana nale nto niyenzayo uba xa nohlukene nomama umntana umntu ongondli. That's the exact same thing. Ungafani into engafaniyo. Umphuma nomntana wakhe. Iyafana because xa hamba ngabantwana bashiya utata ngabantwana bazawuthini ba-comfortable ukuhlala nomama wabo bawuthini bawuhlala nawo I ungutata had to pick a side and they chose umfana uthi khethe utata abantwana amantombazana amakhethe umama, and that was that. Now bekufanele uba badityaniswa akayiphenduli uba binguye bezakwenza njani Yeah, but he's yena not answering. akakwazi uyazazi uba bebengantwana nabantu bengazuyenza loo nto leyo baba bebentshile benza ukuthi bahlale bentshila lo Nah, ngaba bashiye ba okay, imake kamandu nomntana oyintombazana. Unomntana oyintombazana. ewe So you're still saying that? uba unontshiye anowurhokozela emveni kwakhe Njani, what do you mean? Umntana kukushiya kanjani? bamshiye kanjani aba Okay, Shiyanga bahleli nomama wabo. let's say ugirl atshide ahambe nomamakhe. Yeah. Awumsamfaki kwakuwili yakho uba ungaphinde awusathini. yabona Ukhuphile. yabo ukuhamba nomama nokusayida nomama Maske siphinde siyijonge sisekahle le dilemma. Good, But kamdlulele answer yakho on my end, I would give the brother or the sister money because at the end of the day, I didn't work for that money. It doesn't belong to me. Eyabazali bethu kanye yomzali wethu. Izimvo zabephulaphuli ziyabethabethana pha. Magic uthi imali mayilingane kaloku. Ayikwazi magic ulingana imali. Inikwe wena ngoku kwinsuku zokugqibela. Nguwe ubuphipha utata senza yonke into kutata. Sisters are struggling both. Yabo mamela kuthiwani abandoned. Utata after he divorced, the daughters chose their father believed they had abandoned him and never changed his will. wena abantu ozalwa nabo ngabayike bastrategishe unayo imali Man, why ben abandon abo? uzalwe nabo wena bakutshitelanga wena bakutshite utata Why ben abandon? ababa na wena banakushiye utata nothi wena Utata mna kanye ndingubrother. ungubrother wena ungendawo Different story ke ngoku. Yabona lona undibuza as utata wena undibuza as ubrother. That's why ndilost le way yeni. uba ungubrother buza kwenza Ndingubrother. Xa ndingubrother. awushiyanga wena kushiywa Yima ngokubavaya yimake ngokubavayayo besenze no old lady bancokola namkanje okoko babehambe ngoko kutshiwo pha siyazi ba mntweni pha Oh, babemkile. And then hayi they only reach out xa befuna imali. they only reach out yayiva uyima Yuba zinyoka. uyayiva baba kuthiwani and manezizathu zabo nabo bamshiye futhi they only reach out xa befuna Xa imali bexakekile. ikhona into yenza bamshiye bangathethi naye ndiqiniseke ngayo unoshiye utata kuyamcinga utata noma kutheni na ndiyaya loo nto leyo ikhona into yenza bamshiye bangathethi naye imali wanikwe iminyaka lemininzi benihleli nonke makanikwe noba siyethi ngoku ufena urayithi makazifele ufile so wena ungabanika my sister utsho Yeah. ungabanika nawo mkhulu You are. And mind no Half of lo. kalo i-300 kuthiwa both sisters Anokwazi banika 300 kaloku. ungabanika malini Ndiza bahlule ku 301 babohlulelane. oyi-one abakhulu makabhatala gqiba ityala lakhe asapote lo unetyala iwesi xa bencokola nam xa kusilehe qha. Yeah. abakho rayithi bra Ndithi iwesi xana. Nawe evuma uthuli, iyavuma uthuli. Ngingangayifuni uba nganikwe imali. Iva nanguthuli. When they want money, I agree. They say sesiyenza into engathi yinto yamanyani leyo. But again, they should have done better because at the end of the day, akekho umgqomo olahle umuntu ne. But ubazele ngokwakhe ngabakhe Exactly. ubrother uthenga lo imali katata kaloku ayokaphatha uthe ngokunda amaxesha ayo mali katata ishiywe ngubani Ishwe utata ishiya kum. Wathi luphile yam. nabo babuzile emhlabeni bangabaphi noba ziipisi Jonga mamela ke yabona nje kum Azizwe ngubani? izawuxhomekeka i-attitude eniza ngayo. ya ungaxelela uba imali katata yethu le Ubani uzawuza ngengqondo zoba usithi imali katata anizuva nesente. Who's in the wrong? Was the father justified in leaving everything to his son? He was okay not. yeah buza ke mebuza yabo singavele sithethe ukuba uyibrother womntana buza utata uright mkhulu
Awube right utata because ebehoyiwe ngulomfana yonke into yonke. Ifamily yakhe yamanyani bingulomfana. Yes, u right. Therefore into zakhe mabaziphunthini Uzithembe baxaze kulomfana. zizawuba grand into Yeah. zama zizopotyakala. Yes. Just because bephume esendele linye. Azibhodla namantombi kodwa ezo zinto, but it's fine. Hood uthini wena u right utata? Yeah, right it maybe iphithwa ngunyana mos. So yeah. Yeah. My sister uthini wena? Time right? Wrong with you. Kabele ngabantwana bakhe basiphuma kuye egqibeleni ngisalayi. Okay. Noba ke abanikwa ngamali ezilinganayo Yeah. but Now manje uthini imali. wena? Yeah. Okay, thina soyithi this is Okay. right. Esli. Should the brother help his sisters anyway, even if they only contact him when they need money? I think you're wrong, Olupatio, but they only contact him when they need money, but he should help his sisters. Aibo! Unyansi. Sisters. Okay. Keyword. sisters. Itini? Should the brother help his sisters anyway, even if they only contact him when they need money? Not all the time, but kwezinye izinto ezibalulekileyo like this, they should help. Nansi mos uyayiva mos. Abatshono bakhe high ke sometimes nje. Okanye bathi Uba yakhali phone uyayazi. yayazi uba uzocela ifavor. Abaqini wena xa unemina wrong mhlawumbe basike sishekishe ubrother wethu uright na so ukumbonela ibhanki. Man. Asithi right, we're not saying that's Uchilo nje. But kaloku Gazi landu. Igazi alingene emalini, malingafaka emalini igazi. Wakuvukela igazi lam. Well, the situation is about student loans. Ne? Yes, that goes without saying. Because mhlawumbe bangahamba bakwazi nabo umbhatala back ke. Mhlawumbe ngaba loan ke xaxaba. Abantwana banamadoda aba. Hayi indoda Okay, thina new question. Does family always come first, or do past actions have lasting consequences? Kulu. Itini question? Does family- family always come first, or do past actions have lasting consequences? So suka- the fact that bahamba doesn't ko- matter how your ko- family should always come first regardless. Go londo abaye family come first. Uthini G? Hayi nami ndithi hayi sekufimi. Second family. My pack. Well, yeah. Consider your situation with answering this one. Ungayithethi kuba it's the right thing to say, but consider ba if ibinguwe kule situation yakho, how would you have? Like it's draining ufunwa into, like there's always someone who only contacts you guy funa into, ne? Like I get that point. But family, sana. Family is family. Family come first. The family is family. We question Family comes it. first. Does family always come first, or do past actions have lasting consequences? I can't answer this one Okay. because I think the dilemma mna myself, so I can't answer it because I'm giving a impendulo yalento kwamna in my real life. Yabo. Yeah. What would you do if you were the brother? Mna ndingabanikeza imali to settle their student debt, and then did not this is where I draw the line. Ngiyazibonela. Yeah, I was the one who was taking care of utata. Wakanibonela ntweni ke, so this is where I draw the line. At least kabene student debt, that means that bafundile, they can take care of themselves. Yeah. Awumntu right wena thu. Wena mkhulu wena ungabanika ne. Uthe half. Ndithe half. Baye bazaziphandela. 300k. Baye bazaziphandela. Ufilela nakla 300k. Into bathi half kanye bakhangelo yenu clever. Anikwe yonke bamangabhatale sonke aphangele abhatalele lo. Wena ungathini? Title. Yeah? Wena ungathini? Hayi jonga se Family. Sima siqale ku family. Bayithe family. It does not come first family. Okay. Mna like even noba ingosi yami xa unongathethi nam umke una 21 uqumbele utata ndithe noba na 50 ngoba ufike kanti na 51 demanda yandiphambanela nguwe mke kum andiyekanga ngutata akho ne but I feel like xa once ube adult in a relationship Uzazenza wena means zoba umcenga umntana wakho ba makabuyi. obvious kalo but if akafuni if ukhetha una abandonist xa kufona mina athi nangu lo kaloku thini uzikhethele uba uzaba ngumama akhe aphinde abe ngutata akhe makenze lonto angandiconsiderishe xa kukubi
number 1 wami lo. And family does not come first. Mna ndisoloko ndisithi ifamily ngabantu kwazi uphilisana nabo. Immediately umuntu engafuna abuse ekuphatha kakubi ekutheni zonke izinto eziphambeneyo akayo family yakho lo muntu suba loyal kuluntu enjalo ngenxa yoba nizalwa ngumama oyi-1 buya ku-abuse bukuphatha kakubi buya ukuphilisa igrand akayo family ifamily ngulo muntu ukwazi uphilisana naye. Okay. Hayi. Okay. Kha Ngaya kumqondo olandelayo. ngaya kumqondo olandelayo sokuvini. Uthe Bathini manje ngabapha nje abaphulaphula? loo nto incinci. Lonto ezosenda. Uthe bangendawo kodwa into eyenziwayo ngumama wabo again yabo. Dusty bamkhulu ndamthanda. Uthi Dusty bamkhulu ndamthanda usisi okay. Osiphathele yena. Uthe ose let's stop there. Ose- Osecaleni kwakho. Oh, that's me. Okay. That's me. But luthe asemahle inkosi chom. Uthi magic mayilingane imali. Yo, pambene magic. Ayithese team magic. 10 million. Okay, then uthi into engihalelo yazi iwill ibhalwe ngoko ukudala ibhaliwe basahlala bonke. Ibhalwe after bemkile because But he it believed doesn't they matter abandoned him. ibhalwe nini. Noyigcina ke abanike xa bemane noyigcina ke abanike xa bebane bexakeka. Yo, kha. Yophela. Awuthule nami unyanisile dane. My ndinyanisile ndiyasazi. Okay. Okay, yeah, but before we get Ngabane to, I feel like zizawulandelelana. Masithi cards. Siphinde sibuyele Okay. kwenye. Hey, asifuna isikhathi. One card. One card. Funda mkhulu waye lakho card. Ndingangaka. Funde lakho card. Hotel. Okay, maqale lakho. Khawungene maqale hotel. lakho. Mna mqale. Yeah. Hayi ngazifuni kanti ngibule ngami. Chi. Uzayenza angikosho bona. Mna manqale. Hey, hayi ke ngoku. Phelelwa lixhala. Ask your partner, what is your favorite sensual memory but- from when we were dating? How can you recreate it more often? So it's just hey, Hey. Uthini ke ndithini? Uthini mbuzo kuqala? What is your favorite sensual memory that we have from when we were dating? How Khayicacisi. can we recreate it more? Ngeyiphi yona memory yakho ephumayo xa ucinga mna? So uthi funeka bengathi iqane Thena nomuntu wakho nebekani ndithetha nomntu wakho. ngoku sasikhe saphuma saya Yeah. then insurance saphuma saya lwandle then we did things. Satye grapes. Andiphumi nje mna. But hello Penny. Ndibangathetha naye lo mkhulu. Loo nto uyicingayo Kayentsho ngapha ke. ekamereni uthi baby ngikhumbula ngela xesha. Nansi ikamera. Ayikho anayi memory zaniphume namntu. Yo Ah, atativa. bra. Okay, so singabikho ki memory nje. Memory ke, nje, noba into noba yenze zangiphume. Memory. Memories. Yo nifuna ndiqoke ngoku. Nifuna ndiqoke ngoku. 13 years. Umphofu ngumntana una 13, 18 years. Tasiba soze ngabe nanto ikhumbulayo bra. Soze ngabe nanto ikhumbulayo bra. Ayikho. Hayi dathi kuyaxoka. Bra. So you don't have email, why would you stay this long kana khona i-favorite Nyani. yeah. Because noma uphuma ngazikhona zanto uqonda yena. Yabona uhayi namhlanje umuntu wami. Asugqitha. Asimile. Asimila sigqithi. Hey uma kudela ithana mosleweni. Better wa fresh. Esasigqithi. Ngikhumbula la meal man. La seven colors zoke nabhekelwa yena. Ndanzalwa. Yeah. Chaka kuya lo. Mntu wami ngikhumbula la. Thetha naye pha. Okay, mntu wami ngikhumbula la 7 meal, la 7 colors. Yabo. La meal wakwayibheka. So ngicibile. Awuna ngaphi kalo pete. Man, nina senzole we andiyazi serious bra. Andina. So it's how can we recreate it more often? Uthi nibawula ihlala endlini more often akuphekele nihlale. Yeah, qhubeka undifida undiphekela yabo iwesi ngecawa. Thetha naye lo Tasiba. Yathetha nje. Uthe uthi ngithuli. Kuthiwa thetha ngathi andiyazi man. Hey, so meal. Kabi. Hey, ngithuli.
Kodwa lo mbuzo kwazi ungakwazi nohlala esitulweni. Manani. Thule nguwe waiting. My card. Ish. Okay. What You. did parenting teach us? Sure. That no one is perfect. That you can only do the best that you can for umntanakho. And then the rest is up to them. But you keep trying. Like you have to keep trying to show up for your child the best that you can. And improving yourself so that nabo babe bakwazi uba ngabantwana phambi kwabanye abantwana. Yeah. Ayifuna uba nzulu. Ayifuna uba nzulu. What is one thing you are grateful to your partner's family for? Yamomotheka. I'm just grateful bana because nobe ngasoze mina ndamkele i-boyfriend yomntanami. Bona ke bandamkela. So Yeah. Usho. So una sensitsho ba kaloku ndiyakwazi ungena eyadini ezabe isinjeya. Ebendibuza nje naye. kwazi kwamkela i-boyfriend umntanakho. Kuthiwa abazali bometheri yakhe. Lento bendazi uyabo elo hlobo lakhona. Mna anokwazi mina ubiza indoda yomntanami ndithi masizotya ngeChristmas. Izotya nathi. Hayi. But ndi grateful ukuyenza. The experience ifamily endlini umuntu uthatha isitya sakhe aye kule ndawo yakhe. So the experience into yotya ku table nabanye abantu. Yeah, no way. Good. Yo hood. Udala uyifuna le. Noma ngayinqaya kunento ngini. Yo inde. Ithini? Goal focus. Chesa. Teach each other teach each other something new today. Enzenye fondini. Why? Akhona usayiteacher no teacher up. Hayi bonjani. Ndifundile yami leli khadi lami. Okay, teacher. Teacher ndoni. Hey! Ufuna licard man. Uthi something new, inyungu wena mamela cha. Okay. Teacher lo setangwa. Teacher lo setangwa ko hood. Ngizulile mina. If unga teacher ke must communicate yabo. Must communicate yabo. Uyibeka apha ngokwindo yabo ungayilindi ipakishane yabo. Kwale xa yabo yanifumana. I-teaching leyo. I-teaching leyo. No. Okay, sure. Yandiva nethu. Yeah. Must communicate more. Ela khanza lichintshele okay lenzile. My sister push mic uyi. Ungena kwezinyangeni. Lento njinjela njinjela mozodi. Sachinjele njengamakhetha matho la. Ngawo nyano ngoba nibambela amakati. Hey uyasokolisa. I think let's go back to the dilemma. Ndifuna uba dilemma. Yeah, no yes tell in my sister in a hood company. Jomkani qedeni. Eli one car. Banba yakho mose phone. People like the dilemmas. We're losing people. Shomqedzi. Yo. Second one, when silence becomes emotional abuse. Elon Ben said, this one is a good one because I'm guilty of this. Okay, When Silence becomes emotional abuse. A woman has been married for 4 years and she and her husband have 3 young daughters. Recently, her husband has changed completely. He insults her in front of their children, even using humiliating comments about her private parts. A few weeks ago, he disappeared for an entire day with his phone switched off and only returned after 11 a.m. When she asked where he'd been, he told her it was his house and that he didn't owe her any explanation. Hoping to fix things, she called a family meeting with relatives. Both of them shared their concerns and everyone agreed on a way forward. But after that, nothing changed. Now, he barely speaks to her. She still cooks, cleans, and serves him food, but he ignores it and leaves the house without saying a word.
He only responds if she asks him a direct question. At night, they sleep in the same bed, but he turns his back on her. His daughters have started noticing the silence and tensions at home. She says she has never cheated on him and genuinely doesn't know what caused the sudden change. Because he refuses to communicate, she feels like she's being punished for something she doesn't even know. She's lonely, emotionally drained, and has even thought about leaving for a while just to clear the mind. The dilemma is the husband hiding something, or is there another explanation for his sudden behavior? Should she stay and keep trying to save the marriage, or should she leave before the emotional damage gets worse? Is giving someone the silent treatment and insulting them in front of their children a form of emotional abuse? Most importantly, what effect could this environment have on 3 daughters if it continues? Yo. Enzima, ne? Eithi ke. Yo. In the wood. Awuzayisummarize lo. Journalist. Eyachita le ndoda. But anyway, so it was. Like, what is that? Okay. Ngubani othetha nge-private parts zomnye? Ayingosisi lo? Umfazi, they've been married for 4 years and they have 3 young daughters, ne? So utata all of a sudden wachinja, either uyathula okanye xa ethethile uyam-insulta, balwa phambi kwabantwana ade amthuke nge-private parts. So uthi keyword kubalwa akusuba yena uyathetha akaphendula umfazi. hayi. Hayibo, sufuna uyifakelela. That's her husband insults her in front of their children, even using humiliating comments about her private parts. Adisappearishe angabuye endlini yena akayekanga uba ngumfazi, hoping to fix things. Wade wafibuza family meeting angathi yalunga into. Uyaqhubekeka nokwenza izinto, uyapheka uyathini, but yena he barely speaks to her. Ignorisha ahamba yena ayangabuyi, he doesn't respond, uphendula xa ubuza ba hayibo ithini into. Aphendule, but he doesn't change. Uthi she's never cheated on him, she doesn't know what caused the change. But even when they communicate, he refuses to communicate. She feels like she's being punished for something she doesn't know. Okay, kaniki yukabakale pha kuthi. Kambuzo umbuzo oqala. Is the husband hiding something, or is there another explanation for his sudden behavior? I feel like azokwazi uphendula. Should she stay and keep trying to save the marriage, or should she leave before the emotional damage gets worse? So vula ngijoyelana ke ndoyi kaloku ngoba mna ndinento ethi ngoba angathethi naye athi ndikho nto yenzayo ngaphandle obvious umfana angahlali buyafuna yena ulungisa into zakhe but angahlali mna babindimi ya babindimi Ubuza uthi kaloku naye kanithethisi cacile uyathetha ngaphandle nami bendingazumthethisa ngaphandle sabuya ngalo kodwa sirayithi ngalo so bayiduma xa unganithethisiyo loku nam yo ingxaki pha inoba ipha kusisi icacile udikiwe ubhuti hayi suthi ingxaki kusisi kodwa umbhuti wenza eza private parts athukwa ngazo uthukela ntoni ngazo uthi uzawuthi untuke private umncolo wahlobona ukuthi untuke private parts phambi kwabantwana unobuthini wazuzekela ya yile nto ndizama uyicinga inobuthini uyanuka, I don't know. inoba inkulu yabo Like they've had 4 kids and obuthetha lo ibuhlungu lona xa uthiwa inkulu ayibo ungawunwaba wena xa usithiwa incinci wena ungavuma wena naxesha naloo nto uthukwe lo ngaloo nto phambi kwabantwana utsho yena athi ayime phambi kwabantwana umntanakhe umthuki hayi butata ingakanani okay but okay awusister makahambe because inzima le situation makahambe yabona the best thing to do is to leave. yeah makamshiya awukwazi ungahlonitshi uphinde uhlonitshwe ayifane yenzeke ku relationship once umuntu ayeke ukuhlonipha yakwazi uphinda kuhlonipha family meeting or no family meeting once ifikelele kula point vele uvaye oqala umuntu omtsha ongazokube usenza ntontoni kuye yeah wena umtheka lapha nawe ubuphanga kuleya ulapha la ngoku bele wayaske khandi isikhethe kuba ngicinga uba uyeza Kabana solo ukhetha topic ezijongene nami wena. Should she stay and try to save the marriage, or should she leave before
the emotional damage gets worse. Is giving someone the silent treatment and insulting them in front of a children a form of emotional abuse? Yes, it's abusive. Qala ngosho stay kalo. I think that the thing is she stayed enough and it all quite consistent. She's been trying. The best that I can say is Umyeni needs to come to the table and be willing to talk. Makahambe. A logo not without a conversation, because now she needs to understand what went wrong. Then okay, we've given everything that we could and we can't. Fakelo isichitho. Ubani umyeni ne ilonde hleli. So emyenweni unevumba noba awunavumba. Oh, that could be the case. Yabo. Senjo ungumuntu ongathi umyeni uthi xa kujonga aqonda into zami man angathi sibanjwe ngilona man ewilona man sisichithwe siya Nani ngomamela lonto. ethi Wazichitha. eh Cibile na umamela lonto. ufuna ndini ntandaza Senzitsho. Umfana besithi sisichitho. sisichithwa lokwesiya ndiyaxelela xa indoda yakho izawukwazi xa indoda yakho izawukwazi Alinde ke ukuthuka no andithi makalinde Omakaphuma ucithini. Kaloku uthi sisichitho. Athini kaloku into ebalekile ukuthi bathini. mela lo Wenjani ngathini? makadibane nosiyazi ngavasa akawuzivasa yabo Unxa amadoda anemudzi kakhulu ingathi amadoda ngokwatshintshile ngabo ngamo amadoda iziprincess amadoda akhoyo ngoku akhoyo. So thina manje sithenge wona simazi yabo ixesha elinzi ngamadoda anemudzi. Uboyiswa. utshatiwe Hayi ngoku ngapo. Boyisana. ela ifethu kaloku semtshatweni apho wena yabo Yeah, ibadak. It's been an hour. then ithi ke ngokulonto leyo But andisifuna isichitho sona. njani Ungathi isichitho ndihambe ngonza hambo lo siyazi. bra into enokwenza loo nto leyo emyenini wakho kubone ingathi we unevumbu uyanuka utheni ungumpensi uyachithwa yile ntombazana imane esiya kuyo Umbuzo uthi athini ke ngoku athini ndithi kaloku madibana nosiyazi akadibane nebhafu Shini. yabo izolandela ke ngoku ifemeli intontoni Yo. izichitho zinto ezikhoyo Sakabenyama. Indoda ichithekile. Uthi makanyamezele. Indoda Mhlambi into ifakwe kuyo. ifakwa kuyo kaloku mayimbone umfazi wayo Engeke. enuka So wena ethethe unyamezele mfazi umani uhambo siyazi wena. no akakho right Hayi. akakho right uyindoda no icherry if inayo chance ingahamba kabayathanda unyamezela Like there's Yabo. kids, there's yes umuntu uthi andikwazi uhamba because ngutaka abantu yabo abantwana bazawuthini yabo ucinga into ezininzi before ahambe Okay. Your hair. Okay, is giving someone a silent treatment and insulting them in front of their children a form of emotional abuse? Most importantly, what effect could this environment have on the 3 daughters if it continues? Abantwana bangamantombi bazawucinga fana uba Into right. indoda ekufuneka ikuthuke nokuthuka. Xa bethibana nee-good guys bawazitshithele because asibathuki and kubona endlini baqhele indoda ethukayo ukuze kuhlalwe ebe yindlu ethegunqu. So izawuba affecta bad loo nto leyo. So, is this a point of no return? Guy bakwazi Nakahambe. ba unayo ichance Unayo makahambe. akanayo uyoyika uphuma Uzawuthini? wasiba aququzela sapheke sathini kodwa yabona uba kunjeni. Yazi xa usanodivorsa ufana ne-break up. Xa usano-break up une-business ideas ezizakwenza imillionaire. Xa usanodivorsa unento entsha mani ngawe mani ingathi ungumntu omtsha osanda kungena elizweni. yazolaphi loo nto Ndanivile khona umntu wayendibalisela qha ndiyazi kwakutheni angadazi apha for uzoshuta kodwa wayetshilo. Yabona nje bendivosile ngoku kuza nam-Ben 10 man umntana ona-23 akandazi uba ndina-14 nto uthi sithi ingathi ndiyimtsha mani ndatsho ndazifila again hlela iminyaka kwindoda engandifuniyo utsho so ke xa udivosile nyhani kubakho into entsha ngawo ungathi ucotyulwa lawe. okay Yeah, I think the environment is very damaging for both Yena and abantwana bakhe, and she should leave.
makahambe and xa imcenga la motherfucker angayihoyi. Yo, ha. Katsoza beyond kwa so repair. So I need to akasoza look kwazi. Soza kwazi ungamoyi. Utata abantwana bana londo. Yes, hayi nami ndithi makahambe xa uva show kwi relationship nakwephi na. Hamba. Okay. Mahotela okuthula. Ahlala ahambe enyamezelo. Ya bendithe kwaqala nje mna. Uthe makahlala. Uthe makahambe. Oh, thina brasi sithi makahambe. Wona mayisithi uthini? Yeah, kuyabuza uba like why ngamshiya ayofumana isazi yakhe bhetele instead of uba amthuke. Khomdo fonela lapha kuwe. I think ifoni yami ayifoni. Oh, Ithini nje ngiba? ndandazo. Is that a video call? Yeah. Yo ndara caba untswami ngevideo call. Ngoku ufuna ndiphendule video call? Kaloku ufuna ukubona Ayo video call. amapha. Okay. Hi. Hello. Chinja Liz. Oh ndara. Ndarist. Andiva. Ndise ngawachizama. Hey, tete kama. Mina ndize kuwe. Yo. Hey. Wena record benani. Hey. Ninavi. Sitheni? Asenzakala. Uphi? Mandaranara. Eh? Mandarandera. Unza marinate. Usefama. Hey, una farm. Oh, okay. And the shooting podcast up again. Oh. Kamna sayisayini uniform pha. What is it? Kasi mhlawumbe isisu. Yo. Ayo. Ngiyanza kwangabini. Hela ka ubethe ka uthi baba mandarandara. Asizazi mengondara samengondara. Lokuyava ndara. Ndize mntweni wami. Yo. Yo asiyaqoqiswa wo. Yo. Akufanele umuntu wako tasimba. Oh bawo. Ay imnandi kanjani. Nini abandiphendulisa i-call guys benganyanzekanga ndiyiphendulile call. At least uhlise amaphaphu. Uhlise amaphaphu ngokuyibazi. Uzifu ungayibambanga. Babu ungayibambanga ngoba bese uza ngokwakho ngokuthi yefama. Uphe farm. Lenda wakuya lo. Awu ya kapla. Uyivile nale? Uthi ya kaplanga. Oh. Suke farm. Makabe beke lahleni pha. For thina sonke singumndeni. Kawenze No guys, yazi intoni? Don't. Na bentshela masiba ndiyekele kwanto, so I don't like this. And sisaxabana, he had stopped drinking for like 5 months. Sisaxabana ngoku usesithubeni ngoku he's in the streets. So andiyithandi mna. Idayile le? Sendithela. But singayenza yona nayo le Okay, situation. masizidayile okay kayiqalele. Okay, ndithini? Qala phansi. Qalele le week andara. Nadibana njani? Sadibana ndandisebenza kungoku be-EFF ibisiza apha in January, so sadibana elwandle kwandile abantu base-EFF bafikele phaa elwandle. Like saba right we've been together for 5 months, saba right umntana abantu wayeka ichomi, wayeka usela, wayeka yonke into, like he focused on our relationship. But I feel like him now, because of the hurt that I've experienced in my life, and the mega like every time, every chance sisilwa ndiyamlahla. And then hence instead I relate emotionally Glendos, because sometimes it was too late because I don't know what to say, but I feel like emotionally I've been abusing him. So ngoku we're trying to fix our relationship because we both don't want to let it go, but I feel like at the same time we're toxic together to some extent, and I recognize that on my part, because as a Silwa I go for the jugular and and I hate take and I push him away. So yeah, we are kakwazumelana la London and he went back to drinking. Yeah, so but do we fix this? Do we let it go because it's becoming toxic? Ukhona umuntu oseyenzile la 2 hours. 2 hours in. Ukhona umuntu oseyibulele. No man, it's nothing like that. Uthi athini ahlale athini.
Makahlali iyahlalisa kumanzi amancane. Like we were speaking about getting married in September. Yeah. So ngehlobo elililo ngoku like Umuntu wesithathu lo. But akakho wrong yena uwo muslo uzicingela ba. yeah, he's a very good guy. Wena umbhatalela amatyala ngapha ya. And like every time sisilwashe mntana manje ndivuza nezakudala. Yeah. Like I'm making high ndiyamsokolisa. I know that. Hambe kwaplanga. But andifuna uyetywaleni ngxaki nite ndatsho kuwe ndithi Usela nje. andizosela but like Akusetywaleni yazi kwaplanga. but uyosela ke. Akusetywaleni kwaplanga uzuthi. Uza kwenzela We're inyama. across the street abe siyityile inyama like nje why ungavukanga uye ecaweni like we fought on a Saturday ndithi uthi wovuka ngo3 ndithi instead of uvuka uthandaze Bombi lo. ubuyele etywaleni. Wawele emotweni. Yes, it's that one. Nguye lo. Basho mbuya kucinga nobusele ngumuntu wakho no. Suka. Ungaseliwa. Makangaseli. Like I feel like at the place that I'm at now, I need someone who knows God. Ewe andita kamazi uThixo. Hayibo Tuli. Chumsuyibaxa lo. Chin, now that you are here. Wena wathi uthi ubukosemi kuzawuthethwa ngelobola wamntu emthatha akaphinda wabuya. Ukosemi ngoku ukhangela into erongo. Hayi uyazama lo. Lona ke bawayicawe wambulalela ecaweni. Unyanisile. Lona wecawe lo wecawe Abasana bakho right umqhubela kubantu oyaziyo ba bakho right wakhe kwenzeka iincident ecaweni. Uzazi bazizinja. Ukhangela into esirongo. Focus kwezi zigrand. Ndimfundishe. Yabo lona maybe lona ngoyena yena yabo. 3 times. Ozoba grand ngulo. Awusayeli Tuli. Awusayeli Tuli. Selangishaya ndithini. Awumboni the people right. Oh fuck. Okay. But Uko wrong. Inkosi, like- Itsho right. yes, but Itsho, yeah, all right. itsho. All right as a sister. All right. Yeah. Sicacile. Umbona the people right. Suthi. Uyabona Uthi nje. Borayo is that ngokufuneka ndihambe ndiyomthatha etywaleni. That's why. Awuzisela uzafika. Yazi imandi la we. Ngamanzi. Ndiyaqonda wena you don't have a problem. I know that. I know. No, ndithetha uba imandi kuye laa nto yoba ezazothathwa yitshere yakhe etywaleni upholile akahambi ngamoto mos. Yena uhambe earlier than Yes. uzawuma ngayo. Imandi laa nto. Sana, guys. Masibindi bengamuntu angaseliyo awanga umuntu bangaseliyo. Yeah, but like that's why I'm saying like now I was encouraged to kubona yena but like this person is dedicated to this relationship. Why guy chomi, why kusela, why guy yonke lento focusing on this relationship. But I'm hating ngehlobeselwa ngalo. And benze nsitsho ba like ndithi Bangadeki ijumu like right nje. Mangaziyeki ijumu zakhe. but kaloku ngxaki I think uyayazi uba benza ntoni xa bebonke. That's the things that Bangaziyeki. hayi chomi zakhe mzuza watshintsha amantombazane kodwa ba-stable relationships abakwazi ukuhlala ngaphandle kwamantombazane nisahleli nje abantu But nokuyedwa ubufuna amantombazane uzawafumana. It's disgusting. Suba njalo. Suba suzenze zona. Sucimba fakuba But ngoba that's the thing. How do I know that yena akayenzi loo nto kahle nawo? Yabo. yo hawu How do you know yasokolisa bayenzi Thuli wena. ukwehleli yedwa? Yeah. Mhlawumbe uyahamba ye-quick What if uqhubela kuyo what if akazoyenza bayicaweni? Guys, like I need a man that leads, like lead me to God, Some but you need to be led by. Julia. Yeah, kuyazama. This time asizokuyeka this time. So tomorrow. So nguwe nje. Okay, so Ufuna wena be-perfect akekho umuntu 100% I get perfect. nyani mntazi. But guess sex is off the table. Like see. As I said, like guys, so much has happened in the past. Uthi What the sex is off the table. But like in the focus on table, I'm focusing on my relationship with God and hayi katsho miyamufocus. Sibuye kaplanga myeke. Uyamsokolisa. makahlale ke phana Myeke. abantu onwabi. Chini. Sex is off the table. After bendifumana every day 4 times sometimes a day ngoku it's off the table. But udibene phi naye wena kanti? Elwandle.
Ngindibene ecaweni kaloku. Yabo kaloku yiloo nto ndizama umqhubela khona. But ke sasikhe Uyaqhubeka. Yima, hayi bra, yima khe mbuza bakune 2 bras. Ungakwazi uyenza londo ufike ngokuqala udibana naye lwandle lo muntu athi basigele emanzini senze. After 5 months athi hayi ke siyeke ukwenza. Qunyiwe. Ngathi Hayi man kwenzeka lonto. ikhona uyahlutha Kwenzeka lonto lwandle. Xa nimjongile uyahlutha ikhona apha ayifumana khona. Uba Uyila lokho ezibingi. Ezibinki. Hatsho mem Oh. Awurongo nawe. Ezibinki. Uthini uji? Awurongo nawe userious ngokholo ngoku but ni wrong for neno wabini because yena usesitratweni wena ngapha. Yeah, so what must happen? Miyeke lokho bafuna umiyeke but ngumuntu oright azobunomfumana napha icawuna azomfumana lo njengaye. Ukhethe. Hayi icawuna uzofumana umuntu Icawuna uzofumana uthi athi akaseli phofu. Akaseli but uzabe worse kunaye. Mzane Ngithethileyo Sumxhesha September makabe ngoDecember so that we can work on our issues because nami I realize ba I've been hurt so hence ndikukhuphela ubuhet bakhe. Nako ke if ufuna umyekisa kusela ne. Hayi Uthi magic. Owakho umuntu wamiyekisa That's 17 usela. kilo magic law. Ona 17 nguthathu. yamkela xa nabisa chomo. Uthi yena umuntu wakhe wamiyekisa usela yabo. Wamxela ba if ukhona abahleli boyithu akayi pha yabo. If ufike esela uyabuchitha. Yo, okay, that's abuse. Utheni ngumfana lo magic? Like Intombi ngumagic. Ungangumagic wena. Hayi ngabuthenga kum wabuchitha. Ngabuthenga. But kodwa bana umuntu mazibuya sela ulindele ntoni? Utheni uzocinga mzawuyeka xa dibana nawe? Suba saqala if Ewe nathi Yeke suza kumuntu ebengayekanga. bemile. Ewe Bephumlile. Lo nto bala. and wena umdrivele back. That's what London London. London Nichiloba. I don't like the fact that our relationship has gotten you to a point where uthi nokubana you want to go back to drinking like I went to rehab, guys. I was encouraged by him to go to rehab. So just imagine if he's going back to like what is that? And if our relationship brought him to that point, I don't like that. That means we are toxic. We're not good together. I call it quits my sister. Kaloku No, ndiyamthanda Umuntu omthandayo menze londo. ndimthini ndimenza ntoni Leyo menza Jonga ke mamela ke sisi makube ngathi benchilo like makube ngathi ke ngokumosi uThixo kuthiwa izinto uyakweyisela kancinci kancinci step by step so umthandazeli wena qine edolweni umthengela utywala Yo sumthengela man xa uhambile wese. aqine edolweni like makaqine edolweni for yena lo mfana akazoyingena uThixo lona. akathina relationship. uThixo akazihoyi. Ndiyazingena. Kuwe uyathi Ngathi kungalo ndisho. Ebantwini. Abantu nyani. Sumfosa ngathi but uzaziyekela abana yeke into ethile. Mhlawumbe bawudla ngohamba abuye ngo12 ekseni, mhlawumbe uzobuya ngo10 ngenye imini. After 2 weeks uzobuya ngo8. Aphela diko afuna uhlala nawe isidala. ubungahlali naye no cha besiba kunye ixesha Ixesha elininzi. Uzawudikwa kanani uma uqhele uhlala nawe napho sesemajitini ngoba udikwe ngamajiti adika ngamajiti xa unomuntu wakho omntanayo. I was like, I don't know. I think that's why I decided to come here today because I was like, you know what, and because and us. It's inhliziyo yakho. Nah, I want God's will to be done. If he's meant to be my husband, if it's not, I'm willing to let it go. I'm at that point. It's not Because Batsho muzodibana nomuntu osencaweni ozenza inceku. ngoSeptember. August, September. December. Yabona ngoAugust inyanga e1. Show me. Hence until let's move it to December. Because I recognize but I need to work on things. So that it is still one thing, is solution ingabiba ndiyamlahla. amna ndaxelela thuli chom Njani Chomi? Ngiyeke Banti. ndaxelela chom ba yokwaba nzima chom ingxaki wena So umntana Kodwa abantu. ngiyatakaseyo ngqali. No, like no. Kaloku uyazi yabona hlobo uworka ngalo on yourself. Naye is working on himself. Why do you offer grace only for yourself? Kodwa uthi uyamthanda. Umuntu omthandayo you lead with grace every time because uyamthanda. Umuntu omthandayo umtreat as umntana wakho.
umntana wakho xa ufuna iyeka into enje awunomnikisa le treatment boss ugqiba umvimbi sex olona thando lamanyani Sex into yomtshato mos. hayi bo ayibalekanga yona Yeah, like at the end of the day, it's not important. jongani ke mna ke jongani ke bethuna nebo mamelani bethuna nebo ndiqale into entsha ngoku ndiyabolta ndiya in drive Hayi mancho. imani uxelele Kasote kuthetha. imani uxelele ndiyadlula yabo ndiyadlula kule way Okay. bendikhwelise umntu izolo lo mntu lona uthi yena unayo boyfriend yakhe 560 wakhe yabo qha kutheni but iproblem 560 wakhe akamphi izimanga asuka Bafuna ngalo. asuka njengoba bekhwele kum suka namhla omva abayazi into bayifunayo intombazane leyo le ya subila kaloku okay manje Okay. so into endiyithethayo nantsi nathi thina amajita xa basiyafeyila asibanike abantwana ezinto baphele ke ngoku beyozifuna kwezinye indawo ayinithi ukumnika yona akhethele i-1 ukamnika yona ayisika omnye umntu nantsi ke ngoku ngapha ecaleni lo ungithuli uyamvimba Hayi kaloku intshalo imali imvimbi. kalo sentsho awunothi ubucela unika umcela unika ucela unika ucela unika usuke unganiki iqaleni We're 29. kathuni last week nje After 21 days, as I said, I went to rehab. So after 21 days of not doing anything, then I pulled and then we did, we did the things. But at the end of the day, guys, and Zaybon. Why I didn't oyan so teta na yocho. So teta na oyan but good Dallas Ted. hey I see but I'm done fighting. The children are going it. I want you to be happy and I also want to be happy. I want to have peace. So if it means letting you go, I'm willing to do that. Yo. But I also want to to fight for it. But that's the thing is that you can't force things when angcabako. So if we are fighting the way that we are, and as no siyaliwa kuba selo ngumtshato okanye we are fighting because we're not meant to be. uliwa Isicito. Like no, like nyani, but generally umtshato because that's something. hayi So yeah, we dilemma leyo. Mhlawumbe zathi xa mpela ndibuya ndibencime amadakhi, I don't know. all the best my sister Thank you. Third one. second card ikhadi lokugqibela then sibethe So sivumelene sokubalo sisingapakisho izinto zakhaya. yeah But ke ngoku don't you think yabo that ibetha ngapha kwe contract that's what the card ndidiniwe ngala makhadi mani bra conflict mani ndidiniwe ngala makhadi so nje kudilemma yima masibini ingakakwazi usipakisha dilemma ndiyale mna ndiya-editha ekabalewe yakho chum. Did you know that negative emotion IBM? Oh, Akalogo ndizamfunda uzayiphendula. oh sure Did you know that negative emotion in marriage relationships affect men's health more than women's? Will you apply this knowledge to your relationship? ya injalo injalo oh hey mnandi ke lena yakho ngoku uzawuthi injalo uqebile awubuza umbuzo ya injalo khayicacisa ndiyicacise So we are affected kumntu wamshem amnxilisa. But he had a choice. hayi be yakho le I didn't. kafunde yakho funde yakho ke ngoku le Khululile kodwa Ngizithanda lona. Ayiyabhora lento. Okay, write down your ideas for your 10th, 20th, 30th, 40th and Yo. 50th anniversary celebrations. Also write down a goal you want to achieve as a couple before your golden jubilee anniversary. nansi oh enza mahotela yakho le la ndithetha naye iwe lena Ulento ithi couples yeah reconnect 10 so years. azi uyifundela abantu abarongo wena lento uyizise ebantwini abarongo lento ufundele umntu wakho uzambona Okay, ideas for 10th to Ndaro. Hasana. ithini idea yakho for i-10th nondara
Anniversary celebrations. That's also. Ndarara. Okay, I think it's just but okay, I hope we make it down the aisle. I hope we get to experience Loden to 50 years. Yes. Because ungumden kwazi uphilisana naye. You make me very happy. You're very kind. You're very You're very You're very loving and very humble. And I'm sorry that sifikile kule point isikuyo, but I hope we get to make it to 50 years. If we do, I'm going to Dubai. I was one more na kwaba. Ayathanda lila le. Nje mnokuthandwa yini? Yeah, you out. Bethile ucama ukuthi uzawukhomba ukhali. Anomkhumba ngawo so right my sister. Yeah. So now we in everything, man. We want you to be well. We want you to be okay. At the same time, we want you to be accountable, yabo. Because ezinto zonke zihamba hand in hand. Ulonwabo lwakho alithethi ba yonwaba at the expense of omnye umuntu ongonwabanga. Try to find a way uba if kufuneka usacrifice u20% olonwabo for yena afumane u80% nilingane, ungayenza into njalo. Ayikho formula ebomini and asikho perfect sonke. Nomnye uzodubana naye angafu 10 times worse. Angabhetere ube nguwo worse for yena. So yeah. Anzuthetha mina Thuli bra. Yo. Was hey Awu thenga noJina yeye uyancedisa. uthini unomjijiji. Hayi wona ndiyamvuyela nanto. Ethi what does career success mean to you? Hayibo. Manthathe enye. Okay. Career success no. Yo. Andiqhuba thathenye. Ask each other, what are your favorite parts of your daily routine that motivates you constantly? Okay. Consistently. What are your favorite parts? Iparts. Ntoni parts? Parts zomzimba. Ungathatha le routine phela Ziphi parts? Oh, what? Zeziphi izinto in your daily routine ezikumotivateayo consistently? Consistently. Yo, man, ndiyazi man. Andiyiva le way ithini. Namandi understand izikhathi What are zakho your man. favorite Zizirong parts of your daily routine that motivate you consistently? So into eniyenzayo noyi-2 every single day enimotivateayo consistent. Mhlawumbe nivuka noyi-2 nithandaze. Jokes balahaba oyi-2. Kanithini. But intoni le ikumotivateayo ku-relationship yenu daily? Akayifuni i-share joke. So what is it that keeps you going? Yo, okuthetha. Okuyacacisela noma uyacaca uyaphendula. But unyanisile umkhulu. It's sometimes inhlalonhle ibalekile ndodeni. Like ukwazi ukuhlala nomuntu wakho kakuhle, enjoy company yakhe because akhondo akakhangela into esocabana ngayo. Njengoba uvuka nje uvuka egrand, uvuka mhlambe nento afuna ukubonisa yona elahisayo, ni analyze ni laha wes. Siwezi grand ungahlala naye 50 years umuntu onjalo because ku grand uyayiqabisa inhlalonhle, akakhangela into embi ezosenza singathethi. Kaloku bekuthiwe thetha Hayi ndivuka ready to fight. Yo, anolunga my sister. Bo, anokwazi. So Intombi engena sense of humor, intombi ethanda uchukwe, argumentative. Yo, hayi. intombi uthetha le iBhayibhile. Ungcono indoda ilale phezu kweroof yendlu kunoba ihlale kwindlu enenkazana eno back and forth argumentative engekho nkalonhle endlini kuthi iBhayibhile. Hallelujah. So andinokwazi ukuyinyasha iBhayibhile. Ndiqabisile inhlalonhle. Amen. Uba intombazana ayifuna unika inhlalonhle mandiya roofini. Ukafundisa. Ukafundiswa. David.
Dabete. Thina la ngikade. It is common for couples to have conflict, Yo. listening, forgiveness, and flexibility rather than rigidity assess in recovering from those conflicts. How soon you can recover from a conflict reflects growth, maturity, and deepening intimacy. Discuss how this process has been for you and what needs to change. How soon when do you recover? Sure. Xa niqabene ngo-8 ekuseni urecoverisha nini? Yo, I know papa. Ngekontathu. Yeah, I know papa ngokuhlwa. Bwa, imini yonke umntana abantu akathethi nawo niqumelene. Yeah, siyathetha. J grand but Awaswabuluka. swabuluka pha ngokuhlwa yabo. Uthi Nah, at least masilale grand yabo. Yeah. Xa uzawuya ebhedini kukhona uzawuswabuluka. Ulungiselela loo nto. Sifane sixabane khona umuntu yabo. Okay. Umbethe silent treatment apha emini kanti ubethwa ngento enye into engeyo silent treatment bye bye. Okay, hayi wena. Okay. Okay, masibethe ekugqibela Dilemma, no? ngitayi. Sizovala. How many asikaphinde hour? Sfikile. Sfikile. 1 hour 4 minutes. Oh, sure. Okay, so is she really fine or is she planning revenge? A man says he's been married for 2 years and he and his wife have 2 children together. Last week, his wife unexpectedly came home in the middle of the day and caught another woman inside their house. According to him, they weren't in bed together, but he admits he was having an affair. The other woman left immediately and he started apologizing. Surprisingly, his wife didn't scream or argue or make a scene. She simply told the woman to leave and went quiet. That night, she didn't eat. The next morning, everything changed. She woke up cheerful, started talking to him as if nothing had happened, and refused to discuss the affair. Every time he tries to apologize or bring it up, she simply says okay and changes the subject. Now he's the one feeling anxious. He says she seems happier than usual, is no longer rejecting intimacy like she used to, and acts as though nothing ever happened. Instead of feeling relieved, he's convinced she's planning some kind of revenge or waiting for the right moment. He says the guilt is eating him alive and the silence is stressing him more than if she had shouted at him. The dilemma is his wife genuinely trying to move on or could she be emotionally checking out of the marriage? Why do some people respond to betrayal with silence instead of anger? Is he projecting his own guilt onto her by assuming she's planning revenge? If you were in her position, would you forgive, leave, or quietly prepare your next move? Uqala kuGci. Hayi, soqala kumfana. Oh, okay. Okay, mandiyisummarize. Okay. Umfazi uchitela wabhaqwa. Umyeni. Admita, yeah, sorry. Admita ba he was having an affair. Wacela usizo ba umfazi lo ahambe and apologize walamkela uxolo like uxolile mozisi walamkela uxolo like, and then the next morning she pretended like nothing happened. She doesn't want to bring up Lindo affair. Is she trying to move on? Could she The way Lina Question 18. Is his wife genuinely trying to move on or could she be emotionally checking out of the marriage? We are move on, like are they okay? Ukanye mhlambe ufuna uba ready uba akwazi ukuphuma kulo mtshato. Ufuna ukuthi antshintshintshi vum. Gone kanje. Yeah, I think ufuna uzilungisa qala uyavaya anyways yabo cha ufuna nje uzilungisa yabo aphume Kicks yeah, so that xa sephumile angabi nanto zafuna umbuyisela yeah. Nikina. Ne. But mina lo mshita yiwa Ubuza umthi. mna kalo mna ndithi mna if ngabhaqwa nshita mna masiyeke kwaujola Because Uzabani yeah. So Guluthi. Hey.
inzima manje lewe wena ta yabo iba wesixa uthi ubulindele into ba athethe angathethi Yeah. senjo iyothusa uyuqonda ba hey inoba ikhona into aphezukwayo yabo awukwazi uxola awukwazi uxola elibhlungu apha endodeni iyangcucalaza indoda because iyangcungcuthekisa because akathethi khangathethe lo muntu lo instead ugrand xa uyaqhubekeka akasakubuza ba eksele libisenzeka apha ibiyintoni kwathini uthe lo girl eksegirl hamba wena mntu wam utyile uthuthi iyoyikisa ke ngoku ebafaneni loo nto leyo uJoyce kaloku wagalela i-Retex phaa for uJoyce. Yo. bo But utyiwa ngumvandedwa wakhe lona. What if she really has forgiven him? After ibhaqwe ityima. Ungamxolela. sethu ungathini nakhawuthethe ke uyintombazana wena dibana naye uman lo esigwambatha pha Hayi uthi bebengenzi into. So do if you say that far. Okusalayo. Ungabi namsindo ungathini. Okay, let me give you a situation. Mna, I found out that he was talking to his ex. Akekho lapha. Yabo, that is the problem. Is not that you're talking to your ex. The problem is that you didn't tell me. Yabo, saqeda kuloo nto, saxolelana. I find out that they're still talking. At that point, I got even. Because we spoke about this, you know that it's a problem. I got even, then we moved on. Even Wena- ntoni wena? Ndiyazazi niba nezintoni. Then amxelela naye that don't think that I can't do what you do. Ndiyakwazi uyenza into yenza Wo? ndiyakwazi uyenza into yenza. So I got even mna kuze ndikwazi umxolela then we can move on. Ibe bo matshayi yidro ke ngoku. Because hello, yeah. The thing is, yeah, so Makole macala. We spoke about it, but But still abantu waqhubekeka. uyafuna umosha odwa then acinga fam uzoxola msinya wena. Yeah. Utheni ungakwazi uxola It can't xa be the ngenziwe case. into mna wena uyenza nawe. Uzazi uyatshata next month. Into yenze left ngasebenze. Kaloku that- Wena ubuyenza wena Kaloku ungayazi exactly. Asifane sobayithu Ndim otshata wena. Ndim otshata I don't wena. know. Awuzitshati, awutshati mna. Xesha lami elizayo emzini mna. tuliroko lo way bra Yeah, ndithe right, Hayi, but naye hayi, bengekho amadoda right. ayadika. awukwazi Nto wena njengoba ndithi ndanazo ngoku we spoke ndathi noba because mna I'm very upfront, I'm very transparent mna xa ndithetha ne-ex yajonga bendidibene nenye intombazana that I used to go out with vorente ndamxelela but this is what happened. I was getting in touch with my ex lona ebetshayise imoto yam ndamxelela. I told him ndithi nokuba the problem is not that uthetha ne-ex yakho, the problem is that you're not transparent, awunyanyisekanga sagqitha but I still find out that you're continuing. Uthi mantini bathetha ntoni ex yakho to a point where one time she called like wayefowuna baya video call ndathi chomi cela ume kancinci torho uza kufowunela xa ifika kwakhe. About like this exact situation, that's what I was in. So like he hayi kodwa nawe man too much kanjani tyhini udutsho ndithini because she kept on because sizama uthetha but akayeki ufowuna ugirl. hey mahotel So like Mna brand ithi mayeko manezwe. Jolo umtshato mayeko la. Uthi wena nihlale nodwa. Sekumoshakele ngoku. Indalo iyoqhuba ngayo. Indalo. Indalo. Oh, ikhathalela indalo kodwa ufuna uba even. Ufuna uhlala uthini wena? Masihlale sicisheni qha. Ndiyamosha umjolo nina man. Umosha sithi kodwa nini? Ndiza kuthatha ngoSeptember. Ndiza kuthatha ngoSeptember. Endaweni ngokucinga ba ngizongena Wena ujoyela ntoni kodwa uyandithatha ngoku? Andikujoli ndibhabhayisa ex yam Lami ufuna ubhabhayise yam. Nam ndiyibhabhayise yam kamnandi futhi sawudibana emtshato wesincumo esobayithi ex ndiyibhabhayise Yeah. nawe uyibhabhayisile Yeah. so. yo hayi yeah Back to because she's bathi ulungiselela upakisha uyaphuma. And akho nto imani ngathi uphuma uncumile emtshatweni esenhlubukile umfana nawe unhlubukile umshiya. Uzomshada komnye ke ngoku sone 5 months ngoku sandohlukana 1 nyanga eyi1 lo.
Siyathanda. everywhere ungacinga famba inje everywhere Kaloku niyayiqala into emandi le ndiyaziyo amantombazana awafana xa utshithe. Izophuma uzawudibana nomfana oright Nina ongazenziyo baqala zonke ngomosha. izinto Umntana abantu bathe right. mamela Yho. into erongo ne ndicela uba into uthuli Don't fight njengoba with zonke fire izinto with zisenzeka fire. ngoku. Kukho umfana ongafunwayo ngamantombazana because ubhizi utheni ade afikelele kule ndawo afuna ufikelela kuyo abone intombazana egrand ambitious etheni athi wojola nayo uthuli agubhulule onke yabona yona masebengenzi into because ebebhizi lawe amachera afuna i-attention ngakwazi ubanika agubhulule bonke abanye abantu azopanisha lo mfana ungenzanga nto up lo mfana aqonda uba hasuka wakho right amachera abuyele umva naye enze yakhe into uyabona uba ayipheli and niyacontribute nawe ngalo uyacontribute Nani lewe nje bafana. nayo uyacontribute kulesekile sizawuthi sibe right nini Ngicenge masiyekeni nyani mayiyeke le nto bunye. hayi yikho enditsho akungakubacinga ngokufanayo bonke Suthi bonke ithi sonke. nina abamoshayo Njani? nina jonga uthi onye umntana kum into erongo endiyenzileyo ndicinge uyatshitha ndamtshithela kuqala ndaqonda okay after ndigqiba umtshitha ngale mini ndigqiba umtshithela ngayo ndangena efowunini yakhe ndarealize uba ngusister wakhe sandomfind out lo amane efowunini yakhe mane ncokolana naye akayazi xa uba uzamintrodusa njani because utshatile nam Wathini wabhaqwa yena lo mntana? uthi kaloku ngoku iyamtya le nto iyandiyitya le nto Bawubhaqwa ngawenzanga nto. iyamtya So wena uyawaziveza ndiyayithetha mningani John. Yes. bohathu sisigezo eso awukwazi ukuchaza into ongakhange ubhaqwe kuyo Pick awukwazi sisigezo eso No, bra it's not about ubhaqwa le way ne into erongo yinto yoba sivumelene ba siyatshata ngoSeptember okay ke mna ndenza le way endiyenzayo instead of say because iintsuku ziyahamba zona noba ugubhulule ex noba utheni na iintsuku ziyahamba singena ngokomtshatweni sinxibe ii-gloves ngoku because one mistake endiye ndayenza nawe uzakwenza yakho imistake yintoni lona sisatshatela ntoni Kaloku thetha Ndiyakuva. Ndiyakuva. awukwazi ukungena nyhani neengxaki awukwazi bra Kaloku zithethani From before September. akho kuthetha wawuzunditshela into bendiyenze. yiwiring siswam mamela yiwiring le ayidinga ukuthetha idinga kutshintsha ibehavior ukuthetha akutshintshi ibehavior umntu uye asibone ba iintsuku zisondele aziyeke yena the more sithetha the more ndi-enhance ibehavior ndikufundisa iindlela ezintsha zofihla because ndibhaqe ngenxa yentontoni so next time i-video call masingabikho suthetha and suyivuma utshata uyazi uba unje Kaloku umntu mhloniphe futhi umyeni wakho Chomi, mna ndithe let's move from September to December so we can talk about things. Singene emtshatweni right. senzazi There's a lot into of things zenzazi that we- ngoku Yeah. ndiyagqithile ngoku Yeah. uthetha into zakho then ke ngoku Akugqitha. uyagqitha mfo ntoba ndiyenze ngoku besajola lo xa ixabana ugubhulula izinto kugqithoko gubhule nguyorongo kwezigubhululayo. Ndiyavuma futhi kutsho yena Nditsho ba kaloku mna nje. every time sicabana ndigubhulule ezokuqala ndaqala ke uthetha nala ex yakho Kodwa nayo lemaqatha unengxaki. mntana yo Nawe usengathi perfect. andizenzi ngandipefect mna ndithi nditshata nawe next month Awuzutshata wena nicacile. Because awuzumfumana umuntu ongenazigigaba zakhe. Guys, I gigabytes think we're missing the point. Umtshato is supposed to be something that's God given. Like, Yo. like you can Mm. like ixabiso lomtshato lisiya limoshakala bra every day ixabiso lomtshato lisiya lisehla ujola lamanye bantu before ufike kumyeni wakho ngoku you're carrying the hurt of everything. Mna, I But acknowledge that. umyeni xa ngaqala. and mna ndithi ba if uye wagqitha at a certain age sutshata Oh yina bethu nayi. Ayibona I'm APH. 27. andiyazi a certain age but there's a certain age whereby Tsho uyatshata ii-ex zakho zingabuyana nini na
and asizomhlonipha lo mtshato because for the longest time uzalawile noba udibana nento kaloku dancer i-ex zakwazi umhlonipha umtshato ngenxa yakho wena uba ufuna uhlonipha umtshato noba unangaphi na xhomeke kuwe nguwonika i-ex zakho uba mazibe netshansi othetha nanjani na mna ndingambamba isandla into yotshata nawe andikuthenga ngalo ngibamba isandla ndithi bra hayi bra njani bra suppose ehlobo umtshato is the purest highest form ndithetha kamanini ngamadoda because ndifuna ndithetha nangawe umtshato mazinto yabantu abayi-2 wona the institution akumelanga itsho naxa ifundwa phaa akumelanga angenwe engaqondwanga itsho phaa incwadi yotshata xa uzawutshatiswa kuthiwa umtshato into eserious into ebalulekileyo akumelanga umngene ungamqondi uba serious nokubaluleka kwakhe awumqondi wena njani awumqondi uba userious wena ubaluleke kangakanani na and zezwezi andifuna utshata kusama kwenxa yezinto wena uzakubeka 50 umanisithi umqondi wena mna ndiprepare ilobola for utshata wena uprepare ntoni wena for uba ngumfazi oright for him Very good question. Tikarabuso. Mna ndiprepare ba No, ndikuva mna ndiyaka-understand. all my duties Wena esindoda yena uprepare ntoni for uba ndingathi ndisenza iduties zam funeka ndiphinde ndibe ndilungisana naye Tikarabuso. Bravo. Uzana ntoni? hayi adikani uba uzana ntoni ndithetha nohuti Uprepare ntoni? ndizothetha ndizophendula mna tsho mle ndayithetha ngicala uphendula kaloku unemvelelo ezirayithi nyoba but like honestly no le nto uyithetha it's genuine because ke nyhani at the end of the day the guy is preparing to get married and all of those things ndiyazilungisa mna I'm working on myself. I recognize that I've been hurt and ndikhuphela kuyo iingxaki zam. I recognize that. And kule point isikuyo that's all I can do. Working on Like- yourself is not supposed to be cute. Yeah, it's not. It's messy. Yes. But understand, it's messy because you are working on yourself. Not it's mess because you have to leave. Okay. Hands out chat akama. Awutshatiswa kandim. But the reason why ku messy, it's because you are working on yourself. Yeah. If you were not, bengazoba messy. Therefore, continue to work on yourself and you're working on yourself for bamba ube grand for yena. Once you quit at any point, what was the use? And uyazi into ozanayo emtshatweni. Wayitheka mfuna in community. It's not about the material things. No. I'm dating alone. Like ayazi uthuli nensho ngayo mna. Indoba uyathanda uba in control. And then emtshatweni akakwazi uba in control. Funeka azazi ba undawuni. I have to submit. yo I really don't mind that, but I need to be submitting to someone who submits to God. So that you know that you're being led. Kaloku kwazi usubmita kumuntu ongazaziyo noba ubheka ngaphi at the end of the day. Utsho uthethe londo emyeleni wakho uthi akazazi noba ubheka ngaphi. uyabezazi xa ngazazi uyawazazi Ezi brass chat kwensuku zenza njani bra? nina naze niyibone mani xa kufika ixesha lenu nani sathetha nje ngoku Njani? Nawe nje Hayi bo. wena uphakathi emtshatweni. Hey! kaloku wena uyenza ibe ngathi le nto ungumtshato yinto ezawufika ibe perfect Funding. Siyakhawuleza. Lo mtshato. Iqalaphi le? Ngabantu abangekho perfect. Yona perfect. perfect so bayithi usufika ucinga vami uzawufika ndifuna ndibe perfect undibuza uba tshini Undibuze no. anye uthi yena uba mna ndiyakulobola ndithini ukulobola ngokwam ke ngoku wena uzosubmitha kum Ukuyive njani? Khandilobole. Undive ba mna zaqika le nasty attitude nayo ngosijolayo. Ngokwena undilobolileyo. yebona niza And the way it's not about imali. yiyo nje kwazindila Ilobola yakho ingayi 10,000. 10,000 ungayenza akho ngxaki. Le ndiyisho, I-problem ngafuna yile yobana
yonke lemigudu yothatha ababantu madoda makhulu ndicela nindiyele kulomzi uqinisekile awukuvele kuthiwa ewe ngomalume uqinisekile ngalomntana Uqinisekile mtshana. yonke lomgqilo yonke le process yonke for ugezeleka Yo, But I'm for the rest of your life. Yeah, because you might have more money than me. Makoti Okay, ke- you might be Fika able to make more money than I could for ilobola yakho. The problem is that I go through yonke le way nje. Wena uhleli ulinde mna go through yonke le way. Ndikuthathe wena usengilamuntu ubunguye ngoba ndibana nawe. Xa nifika emthethweni hanga kulingunyele. Utsho kum wena. Yo. Wa. Ndiyakuva mna Cama. I hear you. Suyeke mbava nditsho because ukulenda Yo. kuyo ngoku nguye udibene naye for uba makube kulenda kuyo so betere kunaye ngoku so ukulenda kuyo nguye kubeke kulenda kuyo qha wena tsala yena uba manibe kwindawo eyi-1 nizotshata ngoDisemba. Okay, mzakumema choms aba sisithethe. Yo. Andifuna sithethe naku umntu omaziyo nasitshomi yakho xa uthetha Hayibo. yona ndazayoma naye estagini ndithi congratulations Thuli siyakuthanda kakhulu hopefully into zakho zivaya grand Hopefully khe sofika. wakubetha sizamngomba qha. uthi bakhe wakubetha sizamngomba mna ndithi high five mfethu unesibindi high five mfethu unesibindi Awunasibindi wena esando Not ezochata mna, anazi ngizochata. esando Totally. nasibindi unesibindi Chama yesana sivali ngo. Okay. Awu khabe yochama. Izothi baba gcoca uzobhabhayisa. ngafuna ubona Oh, that's why unje. Okay. Okay, that's it. Closing remarks. okay sure ya bafethu ndifuna ukuthi kuni mashita ano 560 khanizame mani ukwenza betere yabo because ndive kabuhlungu kakhulu xa caba siyabavimba abasisikandi ngamaqanda sithi thina ngamaqanda etyani so khanizame mani ukwenza kakuhle yabo nithenge noba yintoni nanto emahotel yintoni lanto iphethe njani kona Ndole. Angayiqali. Ndole the. yintoni kamala Angayiqali. Ayo ashwagana le. Ndole. Oh, impesi. Kofu. Ikofu. thetha igama layo elaa hlobo ibhalwe ngayo Ah, utatheba. Ndole. idragon yintoni thetha khawuthethe camakho anaconda Yothini. yokwenza icaba i-sex drive Anaconda. ibe strong. Tell of the time. kuthiwa 72 hours koko ibimile Yo. Ufuna uchama Thuli. yeah Ufuna uyocama. so yeah so Ndithi namntu baba yeso. Thetha noNdara betere. Hi, guys, thank you so much for the love. So I'm happy to be back here with these people. I'll try to be more consistent. It's been nice. Undara yena sayilungisa into yethu. Ufuna uthini kuye? Ask his babe. Ngiyamthanda kanje. I do love him. Yeah, yes, Phendula itsho. Okay, baby, I'm sorry that I've been hurt and that ndikhuphela kuwe ubuhethe bam. Thank you for holding my hand. Oh, by the way, umakhulu wami wasweleka ngo-April and he was like I feel like we've been through so much in such a short space of time and ukwazi uba there for me and I appreciate that. I hope that is ukwazi cool and we'll be able to work this out. At the end of the day, we are as and I'm hoping that you can fill those shoes. But yeah, there's a lot that we need to work through. But I hope that I get to be your wife one day, God willing. Proverbs 31 wife. Xa ufunda iBhayibhile ufunda She who finds a wife finds a good thing. By good thing ke. I'm a good thing. Ay good thing. Ekhuphela hey Yeah. Who okay ungakaba uyonansi. Sorry, who dizobetha closing up? hey akunzima Ba, azinto le ora.
kuthe mayibethe close 5 minutes ago ithe chu yashixisa oba umntanam Ngomkhokha. yo ufuna uthini kukwividiyo bendifuna uyinantsika udlala apha ke iviwe yabo as close to back as yami closing remark yami yabo. okay nam khona ividiyo Ividiyo dala ndikhangela apha ndithi ndiyibone ma ndina kanto Wenzani? Surprise. okay Hey, yeah. Umkhulu bethile ne Yeah. but awunayo enye Yeah. because iyathethisa le uvale ngayo ngazi ubethe ngazuthethisa because benzifuna ukubuza question ngalana uba njani Aphi. liba masibe ne grand go 560 yabo Nditsho ya ndibeka lo hlobo wena ta ba masizama ukwenza right man yebo ebantwini esinabo siye kuba robha kwicala lezimanga bayazithanda izimanga aba bantu thina siya relax yebo bethe ranto singapona ba mna better one wena betha nga why ukhoza message bethe one ende Yancoma uyalamba lo mntu. bethe one ende ufumanise kuba ingathi ziyi-7 kule wenza njani eh wenza njani ndayidepha kasiza uyidepa njani yacim uyidepa njani hayi bo uthi cimile kudala njani ba hafu ndithetha le uzoyibeka apha lo okay yeke ke izodepha ke izothetha lo kule closing remark yakho kaloku ayikho ividiyo andiboni ngoku okay mandikabe ndisenze yam okay kobethe kukho ividiyo endibonile ethi if oh yes ithi mandenza umzekelo ngotasthiba if utasthiba ndimqhoba ngempama every day for 100 days ngosuku lesi-100 ndingamqhwabi ngempama uzawuni-appreciator uba ndingumjito grand ngenxa yoba ndimqhwabanga ngolu suku lesi-100 but if utasthiba ndimnika i-100 rand every day ngosuku lesi-100 ndithi andinayo imali uzawundithuka ngoba yo hayi suka ntoni kaka ngoku inika imali inganiki imali ngoku ngenxa yezinto ezenzekayo ithi ke loo nto if you offer grace to abantu just know but the minute you stop offering them abazokhumbula all those 99 days buba offerishela zona bazokhumbula now that uyekile number 1 though number 2 is if uthi emntwini uyazinikela kuye just nezinto uzenzayo if uzenzela into yobana xa uyekile uzenza ukhona umntu athi ezinto ndinonwabisa apha endlini kuba ndiphangela xa uyekile uphangela abazikhumbuli zonke ezanto ubuzenza ngoba uphangela bakhumbula le nto yoba ngoku bayalamba and nguwe isizathu ndithetha ke namadoda kandithetha eli hlobo xa uyindoda akho nithi ube nabantwana abanintsi akho nithi ube nabantwana abanintsi kule economy sikuyo akho nithi ube nabantwana abanintsi koomama abanintsi ukuba unayo ichance ngoku unomntana oyi-1 okanye awunabo abantwana khazamlinda mani utshate and then ube nomntana nakhona if you honor umtshato wakho it will show on ibehavior yabantwana but if uxhafuxhafu ngayo it will show kwibehavior yomfazi. This has been the Nayful Podcast Players Edition. If you show up every day you never miss a lucky day. Out. yebo yo how's that